tingnan mo yung ano. Lola, tingnan mo. Ay. Anong ginagawa mo? Uy, hanggang tod yung ano. Yung ano. Oo. Tubig. Hello! Hello, hello. Grabe. Oh, yung coffee drop. Tingnan mo. Drip. Ay, drip ba? Drop. Coffee drop. Drip pala. Oh, yung shop. Papa, naabutan na. Grabe. Unti na lang maabutan na yung ano natin, oh. Tarpaulin. Uy! Aray mo.